Nunatta kitaani Siku Maniitsumut anngutilerpoq. Royal Arctic Linellu umiarsuaata avannamut pajuttuilluni sapaatip akunnerata tulliani aallartussatut pilersaarutaagaluartup angalanissaa RAL-ip naatsorsuutiginngilaa. Jamen, det betyder, at kunderne ikke kan få deres Sullitatta assartortikkusutaasa apuussinnaannginnerinik tamanna isumaqarpoq. Nutaarsiassiinitta naalernerani Nuummi ukiuni qulini aatsaat taamak issitsigeqqinnera takusaqarfigiumaarparput, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanik taarsiivigineqarnerat nuannaarutigaara. Danskilli oqartussaasa suliap suliarinerani kukkussuteqarput. Kalaallit meerartaasat 22 misileraataallutik 1951-imi Danmarkiliartinneqartuni sinneruttut arfiniliusut danskit naalagaaffianiit tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqartussanngortut misileraataasimasut eqqartuussisussorisuminnit tallimanngormat nalunaarfigineqareersullu eqqartuussisorisuat Mads Bramming KNR-imut taama oqarpoq. Ukua meeqqat maanna kinguleruttui arfinillit utoqqatserfigineqaqqaariarlutik aningaasanik taarsiiffigitittussanngorput. Men jeg tænker, det har været lidt. Maannamut suliap ingerlarnga eqqumiitsuusoq eqqarsaatigaara, akileerusussimappatami sooq eqqartuussivimmut tunniusseqqaassaagut, tassa apeqqutissara. Man tog dem væk fra Grønland. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Danmark sinnerlugu pisortatigoortumik allakkatsigut meeqqanut misileraataasimasunut 2020-mi utoqqatserpoq. Utoqqatsernerlu maanna malitseqartinneqarluni naalagaaffik taarsiissuteqartussanngorluni. Taarsiiffigitittussanngortut arfinillit Danmarkimut 1951-imi nuutsinneqarnerminni namminneq ilaqutariittullu inuuneqarsinnaanermut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimanerarlugu danskit naalagaaffiat decembarimi 2021-mi eqqartuussisunut suliassanngortippaat. Suliarlu isumaqatigiinnermik inerneqarmat naalagaaffik pineqartunut immikkut 250.000 koruuninik taarsiissuteqartussanngorpoq. Pineqartunullu arfinilinnut eqqartuussissuserisup suliaq danskit naalagaaffianit kukkusumik ingerlanneqarsimasoq isumaqarpoq. Så man har fundet en Maannakkorpiaq danskit naalagaaffianni suliassat inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut itigartitsissutigineqartalernikuupput, taavalu eqqartuussivinni suliassanngortillugit, isumagalu malillugu tamanna kukkuneruvoq. Ukiunimi kingullerni taarsiivigineqarnissamut suliat tassani eqqarsaatigai. Det er både Godhavnssagen og Tassani soorlu pineqarput Godhavnimik suliaq aammalu Kalaallit Nunaannik suliaq naaggaaginnarlugit, tassalu asu inuttaat eqqartuussinissamik pinngitsaalillugit. Tamanna tunngaviusumik ajornartorsiutitut isigaara naak uannut sullitannullu ulloq nuannersuugaluartoq. Taamaakkaluartoq naalagaaffiup taarsiisussanngornera naammagisimaarpaa. Ajornerusumimmi pisoqarsimasinnaagaluarpoq. Jeg synes, det ville have været frygteligt, at Ajorsimassagaluaqaaq ukiorpassuit ingerlanneqaratarsinnaasumik eqqartuussivimmi suliaqartoqarsimasuuppat, utoqqatsertoqareersormi ajortoqarneranillu uppernarsaasoqareersoq uani suliami kukkunerusimassagaluarpoq, taamaammat iluatsittumik ajugaasoqarnera nuannaarutigeqaara. Det var længe ventet. Taarsiiffigineqartussat arfinillit ministeriuneqarfimmut marsip qulingiluaani qaaqqusaasut Sermitsiaq.AG allappoq. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat Siumumeersup Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip meeraanerminni misileraataasimasut danskit naalagaaffiannit 250.000 koruuninik taarsiiffigineqalernerat nuannaarutigaat. Tamanna tusarakku nuannaarutiginngaatsiarpara, meeraanerminni misileraataasimasut ilaat oqaloqatigaara, taassuma tallimanngormalli paasitinneqarsimanertik oqaatigaa. Pitsaalluinnartuusoraara ukiorpassuarnimi ilungersorsimapput, Folketingimi ilaasortaq IA-meersoq Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Nuannaarutigaara meeraanerminni misileraataasimasut taarsiiffigineqarmata, neriuppunga kissaatimik ilaat piviusunngortissinnaanngoraat, soorlu ataatsip qimagutinnginnermini nunarput takoqqikkusukkaa. Pineqartut ilaqutaalu nunatsinnut uummammik pisumik tikilluaqqussavagut, Aki-Matilda Høegh-Dam taama oqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isimiliutissiissusiani ukiaq naammassivaa. Ataatsimiititaliarsuup ilaasortai millionit arfinillit atorlugit ukiuni marlunni sulipput. Isimiliutissiissulli kisimi aalisarnermut inatsisiliornissamut naammanngitsoq Aalisarnermut Naalakkersuisup KNR-imut oqaatigaa. Inatsimmik suliaqarnissamut naammattutut nalilinngilara, Aqqaluaq Biilmann Egede oqarpoq. Taassuma isimiliutissiissut naammaginnginnamiuk sinerissamut qanittumi aalisartut peqatigiiffii Ilulissani Nuummilu isumasioqatigiilerpai. Taama aaqqissuussineq isummernaveersaarnerusoq Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Soorunami imminermini ajortuunngilaq aalisartunik allanillu oqaloqateqarluni tusarniaaneq, kisianni uani eqqartugassaq taakku atuisut taakkorpiaat peqataanikuupput, Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Ataatsimiititaliarsuarmi ilaatigut KNAPK, SQAPK, SIK Sulisitsisullu ilaasortaatitaqarput. Nillataartut naatitallu Qeqertarsuup Tunuani piffissap imaalinerani pissarsiaruminaanngikkunik nioqqutissatut tuniniarneqartut pisarnermit akisunerupput. Qeqertarsuummi tunua sikuvoq, Royal Arctic Linellu umiarsuaa sapaatit akunneri marluk matuma siorna pajukkaluartoq kujammut utertariaqalermat. Nioqqutissat Pilersuisuni Qeqertarsuup Tunuani nioqqutissaraluit Pilersuisup pisiniarfiinut kujasinnerusuniittunut nassiussorneqarput. Qasigiannguit eqqaani angallatit siku ullumi aseroorteraat assini ukunani takusinnaavarput. Sisimiuniimmi avannamut sikuuvoq, aamma Qeqertarsuup Tunuata ilaa sikuulluni. Tamanna pissutigalugu Pilersuisumi avannaani pisiniarfiutitik nioqqutissanik aalajangersimasunik pilersorsinnaanagit Pilersuisumi pisortap nassuiaatigaa. Nillataartut naatitallu Qeqertarsuup Tunuanut assartorneqarnissaat neriuutigaluarparput. Taakkuli Nuummut, Paamiunut, Narsamut Nanortalimmullu nassiuppagut, sumiiffinnillu taakkunani pisisartut pisarnermit neqeroorluarfigineqarnerupput. Illoqarfinni ukiuunerani sikusartuni nioqqutissanik nutaanik aasakkutut pilersuisinnaassannginnerput immikkuullarissuunngilaq, umiarsuilli aappaluttut tikinngitsoornissaanut pisiniarfitsinni ukiuunerani pissamaateqareertarpugut. Nunatta kitaani siku Maniitsumut anngutilerpoq. Royal Arctic Linellu umiarsuaata avannamut pajuttuilluni sapaatip akunnerata tulliani aallartussatut pilersaarutaagaluartup angalanissaa Arallip naatsorsuutiginngilaa. Vi kan godt sejle det her indtil. Nunatta imartaa ulluni makkunani ima sikusimatigaaq. Tamanna Royal Arctic Linep assartuineranut kinguneqarpoq. Vi ser tit, at vestisen, den kommer tæt på kysten. Kitaata sikuata sineriammut qanillisarnera takullattaasarparput. Taamaaligaangat amerlanertigut Qeqertarsuup Tunuanut angalasinnaasarpugut. Ukioq mannali Aasiaat kujataat tamarmi sikumik mattussaavoq. Taamaattumik sumiiffiit ilaanni sikoqanngikkaluartoq anngussinnaanngilagut. Nioqqutissat ima ittut Qeqertarsuup Tunuanut assartorneqarsinnaanerat taamaasilluni killeqalerpoq. Jamen, det betyder, at kunderne ikke kan få deres... Sullitatta assartortikkusutaasa apuussinnaannginnerinik tamanna isumaqarpoq. RAL-ip assartuinissaminut pilersaarutaa malillugu ukiup qaammataasa sisamat siulliit Qeqertarsuup Tunuanut assartuisinnaasoqaraangat assartuisoqartarpoq. Ukioq mannali ukiuunerani imaatigut assartuinissaq ajornarpoq. Og det betyder, at... Mannami sikoqarnera pissutigalugu taamaaliorsinnaanngilagut. Umiarsuup Qeqertarsuup Tunuanukarsinnaannginnera pillugu nassiussassat Nuummi umiarsualivimmiitsinneqartariaqartut Ivalu Kleist nassuiaavoq. For os, der betyder det, at vi har en stor ophobning. Nassiussassat amerlasuut maani uninngasuutigilernerinik tamanna isumaqarpoq. Nuummiit avannamut assartorneqarnissaanut piareersimatinneqaannalertarput. Avannaani sikoqarnera pissutigalugu RAL-imi suliassaqarneruleratik ingerlatsinermut pisortap aamma nassuiaatigaa. Pilersaarutertilli malillugu Nuummiit arfininngorpat avannamukartitsissapput. Vi sejler, såfremt vejr og issituationen. Sila ajunngeriarpat sikulu akornutaanngeriarpat aallarsinnaassaagut. Maannakkutulli isikkoqartillugu neriunarpallaanngilaq. Ullulli tamaasa malinnaavigaarput, periarfissaqaleruttalu aallassaagut. Nalilersoqqissagassaasorli Ivalu Kleistip nassuiaatigaa. Det kan være, at vi kan komme derop, men vi skal også vurdere, om kan vi så komme ud igen. Imaalluarsinnaavoq taavungarsinnaasugut kisianni anillaqqissinnaannerluta nalilersortariaqarparput. Navianarpammi taamaaliorsinnaanngilagut. Kingusinnerusukkummi illoqarfiit allat kitaaniittunut ornigussinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaavoq. Qeqertarsuup Tunuani illoqarfiisa imaannaagaluartut umiarsuup tulaavigisinnaanissaat nalilersorneqartuartartut ingerlatsinermut pisortap nassuiaatigaa. Jamen, altså, vi ved jo, at selve Diskobugten, som regel er is. Nalunngilarput Qeqertarsuup Tunuani nalinginnaasumik sikoqarneq ajortoq. Kisianniliuna Qeqertarsuup Tunuata kujataani sikup mattussinerata kingunerisaanik ornigussinnaagunnaartartugut. Tamannaavorli uagutsinnut ajornartorsiortitsisartoq. Ruslandip Ukrainellu sorsunnerat pillugu maanna nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Ruslandimut sakkutuui 64 kilometerisut takitigisumik siuleriissimasut Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaannut Kyivimut ullaaq ingerlaartut assini ukunani takusinnaavasi. Russimmi Ukrainemut suli saassussipput. Illoqarfiillu pingaarnersaata tulliani Kharkivimi kommunip allaffia ullumi marlunngornermi russit qaartartumeeriffigigaat nalunaarutigineqarpoq. Russit saassussereersullu Ukrainemi ullumi tikillugu sakkutuujunngitsut 102 toqutaasimasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Inuillu 406 toqutaanngikkunik ikilerneqarsimasut naalagaaffiit peqatigiit uppernarsarpaat. Sorsunneq aallartimmat Ukrainemiorpassuit nunaminnit qimaapput. Inuit 520.000-init ikinnerunngitsut Ukrainemit qimaasut naalagaaffiit peqatigiit naatsorsuinerisa takutippaat. Aajukulu qimaasut bussinik Polenimut apissittut. Ще не знаємо, ще ждемо дзвінка від волонтерів. Sumukassanerluta suli naluarput. Kajumissutsiminnik ikiuuttut sianernissaat utaqqivarput. Ваші волонтери. Angutit 18-it 60-illu akornanni ukiullit Ukrainep illersornissaanut ikiuuttussat nunaminnik qimatsinnginnissaanik piumaffigineqarput. Taamaammat qimaasut amerlanerpaartaat tassaapput arnat meeqqallu. Qimaasullu siunissaat nalorninarpoq. Ні, не знаємо. Naluara qanoq sivisutigisumik Polenimiissanerlunga kisianni periarfissaqaleruma angerlapallakkusoqaanga. Russit nunanut allanut ministeriata Sergej Lavrovip naalagaaffiit peqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiivinut oqalugiaataa immiuteriigaq aallartimmat nunat tamalaat aallartitaat issiavimminniit nikuipput aniallutillu. Ruslandimmi Ukrainemut saassussinera akuerisinnaanngilluinnarpaat. Taakku ilagaat danskit nunanut allanut ministeriat Jeppe Kofod aamma Tuluit Nunaata aallartitaa Aidan Little. The Russian Foreign Minister Lavrov is speaking. Russit nunanut allanut ministeriat Lavrov maanna videomi immiuteriikkami oqalugiarpoq. Ukrainemut tapersersuisut inimi isersimasut Ukrainep aallartitaa inimit aniartormat tapersersuinerput takutinniarlugu malipparput. Ataatsimeeqataasut hunnorujut missaanniittut ataatsimiittarfimmiit anisut naalagaaffiit peqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiivisa oqaaseqartartuata oqaatigaa. Nuummi ukiuni qulini aatsaat taamak issitsigeqqippoq. Silamilu sulisartunut soorlu sanasunut issinnera sulinerminni malugingaatsiarpaat. Sanasut ukua pisarnermisut ullumi marsip aallaqqaataani sanapput. Februaarip qaammataa naaqqammerpoq, februaarimilu issinnera ima eqqaamasaqarfigaat. Naammagittarsinnaassuseqaruloortariaqarpoq. Ja. Ullut ilaanneqartarpugut sulinerput ingerlatiinnarniarlugu ilaanni skuurimik iseqattaarluta, kissassariartulaaqattaarluta taluunniit. Nuummi ukiuni qulini kingullerni februaarip qaammataani issittarneranut sanilliutissagaanni illoqarfimmi aatsaat taamak issitsigivoq. Sulinitsinni tamatsinnut sunniuteqarpoq. Silarlukkaangat imaluunniit issippallaaraangat sulinngitsoortariaqartarput. Arlaqarput. Tassa taamaasilluta taava isaasalerlugu tiiminik annaasaqarluta isertitassatsinnik annaasaqarpugut. Kisianni tassa allatut ajornartumik, silaqqitillugu weekendini arfininngorneq sapaallu suliinnartariaqartarpugut ulluinnartuulli. Nalinginnaasumiit issinnerunera suliniarluni imaannaanngittarsimaqaaq. Aamma qiiallualaarsimatilluni, nukiiarnartarnermut timikkut. Taava angerlaraangat soorlutalu qasulertaratta. Piffissaqarfigisinnaarusutagut meeqqagut tamakkua piffissaqarfiginngitsoortarpagut ilaanni soorunami. Nuuk februarimi nalinginnaasumit issinnerusoq DMI-mi silasiortup oqaatigaa. Februar måned er generelt den koldeste måned, men Februarip qaammataa nalinginnaasumik qaammatini tamanit issinnerpaasarpoq. Kisianni ukiuni 30-ni kingullerni nalinginnaasumit issinneruvoq. 8,3-mik issittaraluarpoq, maanna februarimi 13,1-imik issippoq. Taamaammat ukiut qulit ingerlanerini aatsaat taama issitsigaaq. Nuummi isikilliimeqqippoq. Ullumikkullu qulinik issinnera sanasup iluareqaa. Iluaqaaq, aamma eqqissisimanarneroqaaq sulilluni, suliamik angusaqarnerunissamut isumalluarnarnerulerpoq. Aamma ulloq naallugu sulisinnaanngornerput iluaallaatigeqaarput. Issippallaaraangammi sulinerminni kinguaattoorsinnaasarput. Nillernera unamminarnerpaasarpoq sulinerup nalaani isigaalertoorneq. Tassani taava timimik sunniuteqartarpoq, naalliunnartumik. Taava issilluartillugu aamma atortut qereqqasut, batteriit qereqqasut. Tamarmik taamaasiortillugu naalliunnaaq tassami. Kigaallannartaqaaq. Nuummi arfininngorpamiit issikillissaaq nunisarnilissallunilu, taama DMI-p silasiortuata ullumi aamma oqaatigaa. Nunattali sinnerani silap qanoq innissaanik ilimasaarut tassuugu maani kanalimi isiginnaarsinnaavarsi. Aamma arfineq-pingasunut toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.